Bagori along animal corridor aputhak ongdung arat atum thurpak pen kachesong pon. Kedam tang acek loni phaing koira siar ni lakhaing koira trok duar Bagori MSC constituency ke parlo Bagori ahawat along sorkar pen ke pathik pon animal corridor mate marat api kacheleng atobar ke parlo karbiarong rongpho sonsi sarkim singnar arong holiram ingleng arong langtuk rong piarong bachim singnar arong lapen kamsing rongpi arong hello la rongpho ke animal corridor mate marat api kacheleng atobar ke parlo ponpu chini si ongdung aradatum kachesong asai padopon bangso kachesong along kohora KSA branch akongchun bang methian rang parlapen abarim karbenglo tromas council benting terang pen nangka pachini don atengke golagha district lapen karbenglo district ke parlo bagori ke do aradatum aphan pachini pon pe pin pen sarkar atum ke pathik pon mate ke jongpon animal corridor ki bipon puta nang pachini don puthot ke pachini ponthua tengke national highway pen karbi arong ke parlo anparta karbenglo tromas council pen ki kimpon tang guest house ahem tun pi setame corridor parlo pondat posi pachini pon lasi non ke phuara datum kachuneng ripon thua tengke mate karbenglo tromas council CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dr. Numol Momen Lapel local MSC Richard Togbi alang litum bangso corridor alam the aputhak kangsai ponjia phan rata tumpen pherangke athengno kachunengri padopon lasom se Kaziranga National Park ke parlo animal corridor penangan adim mate adung arai karbi arong hakko pen kedo kether thep adim non joy pen Assam government atum rong arat aphan parju jepin pen national park mate Kaziranga National Park animal corridor kibi pon kok aputhak rata tum thurpak pen chesong pon lasi lahai hui animal corridor nonamat JN tulap nang jipura kachesong padopon Kaziranga pen Andrew Hamsay ne 7 notice labang so pladak penang khanika pini ladak nim tum rat thurpak si national highway lo protest kurilo athema anil tuma pirthe animal corridor nang palo del rat tum chin ne pin pen rat phan ke chingki sanda we ma normang ke nang tumorong ke animal corridor lo kusi nang kudal Bagori apa dak bagori awa forest masan khan igle na mage kang lo non mage eviction order ta la so hem ta eviction order nang le alu labang so hem nang de ha raso hem bang ke mage council pen kiki me guest house ko tourism matung ile labang so na la animal corridor nang kibi la plan district ma mate puili tum karbiang long ta puri plain district nota puri lo la pen karbianglong mane national highway pen 500 meters 500 meter nang ke aleng rong ta puri puri lo ai ngong rian lo ke rong la thoi aju he to le yo la leng rong pho rong du ta rong pho men na li pui kha sarmen singna rong holiram ingleng rong apen langtuk rong pia rong bachim singna rong la rong kamson rong pia rong la rong pho ke puri lo parlo lo ngani tu mangat lam se bang labe inte nani tum la rong pho arat nani tum ke non bang kosona decision se ke chen non de la bang ke chidanji putong nani tum igloma ni tum chingai bom lo si non bang ke ning tum court supreme court long ta case chidanam ni to sini tum cheparai so dak chidan ko cheparai erlo pinia bang rat thurpak si apu gulahat district la daga district ke thoma ahoy lage national highway la national hapu parai bang gulahat lo pu karbiang long lo ke hola sadam chalo ta hapu bang no gong lo galason asi